vakalevu na sere. Noda dauvunau saka tiko na mataka nikua. Release saka tiko talatala Taniela Vakacegu. Ka ra sureta saka tiko mai na italatala qase Vakacegu mai Vuda me ra mai vunau vei keda na mataka nikua, da vakavinavinaka. Ni rau bulabula vinaka. Kau sa noqu itavi meu na vagolea na veikidavaki vei rau ena mataka vinaka nikua. Taumada na noda vakavinavinakataka na qase mai Vuda ni tiko Vakacegu mai Vuda ni tiko vata kei keda na mataka edaidai. Sa doki mai na icoco ni veiqaravi ni cakacaka vakaitalatala, talatala qase. Ka ra sa mai tiko vata kei keda ena mataka nikua, ka ra sa mai tiko vakacegu ena nodra itikotiko vagalala. Ka ra bau tiko ena mataka nikua me ra bau mai vakaitavi tale vei keda ena mataka nikua. Domo eda sega ni da vulagi kina. Da mai duavata tu ena vica na lima na yabaki sa oti. Bera ni qai mai veisau na noda iliuliu vakaitalatala qase. Ia era sa lai vakacegu mai ni oti e tolu na yabaki na nodra veiqaravi ena wasewase o Vuda. Turaga italatala, niu tarogi ira saka tiko na mataka nikua, vica sara mada na yabaki na nomuni veiqaravi vakaitalatala. Ka ni kidroa vei au ni tukuna o koya sa 45 na yabaki na cakacaka vakaitalatala ra veiqaravi saka tu mai kina na turaga na italatala qase Vakacegu mai Vuda. Ka da vakavinavinaka ni ra se bulabula vinaka tiko ga, ka rawa ni tomani tiko ga na veiqaravi ena kena tukuni ka kacivaki na itutu vinaka. Ni bula vinaka saka na turaga na italatala qase Vakacegu. Ena vukudra saka na talatala qase i Suva, talatala veivuke, veitacini vakaitalatala, na nomuni lewe ni vavakoso ena valenilotu levu na Centenary, o ira na veitacini vakaitalatala, veitacini vaqase, o ira na ivavakoso era tiko ena mataka nikua, ra vakadinadinataka tiko na nomuni tiko ena mataka nikua. Me ka dokai vei keimami, keimami kidavaki kemuni saka tale ena mataka edaidai. Ra tiko na qase levu veivuke, ra tiko na qase levu vakacegu, ka ra tiko na veiliuliu ni veimatasoqosoqo ka ra vakadinadinataka ni a cakacaka vata mai ena dua na gauna, ni mai raici kemuni saka tale ena mataka nikua. Sa ka levu na vakavinavinaka. Mai marautaka na nomuni tiko, nomuni matasere, itokani marama, o ira na isolisoli, era kilai kemuni vinaka saka tiko. Sega ni ra se vulagi vei kemuni ena nomuni yabaki tolu vakacakacaka ena ilesilesi ena wasewase o Vuda, ka oni sa lai vakacegu mai kina, oni tiko ena mataka edaidai. Ia keimami marau, keimami doka vakalevu na Kalou ena vuku ni nona veituberi, nona loloma, vakayacora saka tiko na vuvale vakaitalatala. Ni lai veiqaravi saka tiko kina. Ni tukuna sa 45 na yabaki na nomuni veiqaravi saka tiko na cakacaka vakaitalatala ni bera ni oni mai cegu. Sa dua na gauna balavu sara. Levu vei ira na noda ivavakoso era se bera ni sucu qo ni sa cakacaka tu vakaitalatala. Ia, na cakacaka ni Kalou sa cakacaka tiko na nomuni bula ena vuku ni veiqaravi, keimami sa doka vakalevu. Ni kena colati tiko ga na kauveilatai ena vuku ni kena tukuni na vosa ni Kalou ka vakadewataki tiko na lomana ena veigauna kece sara. Ia sa ka dokai vei keimami ni keimami raici kemuni tale ena mataka nikua ni oni bulabula vinaka. Sa tu na vakanuinui ni na tomani tiko ga na cakacaka vinaka ni Turaga me yacova sara ena veikacivi ena bula ena vuravura oqo. Keimami vakavinavinaka, keimami kidavaki kemuni, keimami sa vakanuinui vinaka tiko ki na vuvale. Tou sa sema tiko ga mai na lewe ni vuvale ena nodratou lewena tiko ga mai na valenilotu levu ni Centenary. Keimami sa vakavinavinaka kina ni oni tukuna ni oni sa lai sema tiko ena valenilotu mai Koronivia, keimami sa vakanuinui vinaka tiko ni na daumaka, tomani tiko ga na cakacaka vinaka. Ni mani tiko mai, dua saka tiko ga na vosa ni veikidavaki lekaleka vei kemuni na turaga na talatala qase vakacegu ena mataka nikua, sa vaka saka ya na kena levu. Ni bula vinaka saka tale ga na italatala Taniela Vakacegu. Vinaka vakalevu na mataka nikua, nomuni veiliutaki. Ni tiko vakavuli saka tiko ena koronivuli ni veivakatorocaketaki ena university, keimami sa vakanuinui vinaka tiko. Otioti ni yabaki ni sa qarava saka tiko kina na nomuni ka ni vuli. Sa toso vinaka tiko, keimami sa dau masulaka tiko me na kalougata, vakadeitaki kemuni tiko na Kalou ena vuku ni veika vakavuli, na kena torocaketaki na veika vakavuli ena sala ga me vakadewataki tiko ga kina na vosa ni Kalou. Ni mai kidavaki vakalekaleka saka tale ga ena mataka nikua, sa vaka na kena levu. Tomana saka tiko ga na veikidavaki vei kemuni na noda lewe ni vavakoso ena mataka nikua. Sa ni bula vinaka, me vaka ni sa kidavaki oti saka tiko, vinaka vakalevu na cabe mai. Sa otioti tiko ni Siga Tabu ni vula o Epereli. Sa da vakarau vakanamata yani na vula o Me. Ia ni da cabeta bula na otioti ni Siga Tabu, da sa vakavinavinaka tiko ga vua na Kalou, koya sa solia tiko na nona loloma levu ki vei keda. Cava me da qai sega kina ni da mai cabe mai, me da mai qarava, vakavinavinaka tiko vua ena vuku ni noda bula kei na itavi eda dui qarava. Veimata cakacaka kece sara, cakacaka vakamatanitu, ra tiko na turaga na minisita ni vuli, vunivola ni veitabana, keimami sa kidavaki kemuni ena mataka nikua. Vinaka vakalevu. Qasenivuli, vuniwai, nasi, kei kemuni kece na cakacaka vakamatanitu. Cakacaka ena loma ni kabani. Sega ni guilecavi tale ga ena mataka nikua. Cakacaka vakalotu, se veivanua cava ga o ni cakacaka kina. Sega ni guilecavi mo ni dau kidavaki ni da cabe ena dua na Siga Tabu vua na Kalou, me da mai qaravi koya, ka vakavinavinakataka tiko ga na noda bula ni bera ni da cabeta tale e dua na vula vou. Da vakavinavinaka, eratou lotu saka tale tiko ga na gonevuli mai na DAV College. Oqo eratou na tiko beka ga e Samavula, era vakavakarautaki tiko ena qito na Coke Games ena macawa tu mai. Kevaka dou tiko na gonevuli mai na DAV Boys, kerea mo dou tu cake mada me ra raici kemuni na lewe ni vavakoso valenilotu levu ni Centenary. Oqo ratou na DAV College, era vakarautaki tiko, dou sa kidavaki. Nodra iliuliu tu mai o Solomone Bole, dua tale ga na daucici. Ia, era da tu cake, keimami sa kidavaki kemuni, dou dabe sobu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na mai lotu vata kei keimami ena mataka nikua. Dou mai vaqara na veivakalougatataki, na veivakaukauwataki ni Kalou. Vinaka vakalevu. Keimami sa kidavaki kemudou ena mataka nikua. Ena yaca ni Kalou levu o Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Nuitaki ni na vakaukauwataki kemudou tiko ga na Kalou ena nomudou qarava na itavi ena vuku ni qito sa tu ena matada, me da na veiqaravi saka yani kina. Vei kemuni kece saka tale ga o ni vakarorogo saka tiko mai, keimami sa kidavaki kemuni vakayadudua ena mataka nikua. Balavu saka tiko na veikidavaki ena mataka nikua, sa vakasaka yani na kena levu. Noda lotu na yakavi na 4 na kaloko. Eda na lotu tiko vakatabacakacaka, da na qarava tiko kina na noda sevusere ena noda tabacakacaka, sa vakarautaki saka tiko mai vakabalavu. Da na mai lotu i ke ena 4 na kaloko, ni sa sureti na noda ivavakoso, da mai rogo sere. Sa vakarautaki vakavinaka sara tu ga na rorogo kei na domo ni lagasere, era na lagasere saka tiko kina na noda matasere ni tabacakacaka, ra sema vata kina e ono na valenilotu. Ka da mai rogoca ena yakavi nikua. Niu veisureti saka tiko oqo, baleta ena qaravi tale ga kina na soli. Na soli ni noda na solevutaka na noda bose vakayabaki, ka da kerei saka tiko kina na lewe ni noda vavakoso da mai duavata ena noda rogo sere ena yakavi nikua, ena noda lotu vakatabacakacaka ka na qaravi ena 4 saka na kaloko. Na lotu masumasu ena Siga Vakarauwai saka mai oqo, eda na tinia saka tiko kina na noda masumasu sema. Tekivu mai ena 7 na kaloko ena yakavi ni Vakaraubuka, ka cava ena 7 na kaloko ena mataka lailai ni Siga Vakarauwai. Nuitaki tiko, sega ni na lutu tale ga ya, eda na qarava tiko ga na noda masumasu. Masumasu sema, e dravi mai na tikina oqo vei kemudou na qase ni veiwasewase 1 ki na 7. Ka e lutu tiko vakalevu na noda masumasu, kerea saka tiko na nomudou nanumi me na qaravi na cakacaka vinaka, cakacaka bibi oqo, noda masumasu sema. Na Siga Tabu saka mai oqo, ena 6 na kaloko, eda sa na qarava ga kina na noda vakayakavi ni Turaga. Vakabibitaka tale na tikina oqo, vakayakavi ni Turaga ena vula vou, ena vula o Me, sa na qaravi ga ena 6 na kaloko ena mataka lailai. Kevaka eda na vinakata meda vakayagataka na vakayakavi ni Turaga, da ruku mai ena 6 na kaloko, sa na tekivu kina na lotu, sa na qaravi tale ga kina na vakayakavi ni Turaga. Na 10 na kaloko, ena qaravi keda saka tiko kina na turaga na italatala qase, na noda lotu ena 10 na kaloko, ka da sa na qarava ga kina na noda lotu vula vou. Ena 4 na kaloko, ena qaravi tiko kina na solevu ni lagalagasere ni wasewase. Solevu ni lagasere ni wasewase o Suva. Ka sa na dola tiko mai kina na noda solevu, ka na qaravi tiko ena 4 na kaloko ena macawa ka tu mai. Sasamaki kei na qaravi ni senikau sa nomudou na iwasewase naba dua kei na talivunau. Na veilesilesi saka eso ena loma ni tabacakacaka, Tamavua-i-wai me na gole yani kina na italatala Wilfred Regu Namada. I Veisari me na gole saka yani kina na italatala Mosese Salusalu. Sevesi me na gole saka yani kina o Viliame, Talatala Viliame Tunidau. Sikemi me na gole yani kina Talatala Samuela Delai. Bokobuka me na gole yani kina o Mike Ravono, kei na Juvenile me na gole yani kina Mere Nabainivalu. Sota ni veimatasoqosoqo ena kena gauna ga, ia sa na cegu ga na noda lotu vakaiwasewase ka da sa vakanamata tiko na vuli sere ni noda tabacakacaka. Vaka au sa vakaraitaka saka tiko, noda sevu sere ni tabacakacaka ena qaravi ena yakavi nikua kei na kena tausoli. Na soli sa na vaka golei vakatabakidua ki na noda soli ni solevu ena noda lagalaga sere, ka sa tu tale ga ena itavi eda vakaitavitaki kina na lewe ni veivalelotu, ka sa dewa sobu sara yani ki na noda veiwasewase, na veika eda na veiqaravi saka tiko kina ena yakavi nikua. Sa nuitaki ni da na duavata saka tiko kina. Na dola ni noda bose vakayabaki ena siga Vakarauwai ka tu mai. Dola ni noda bose vakayabaki ena siga Vakarauwai ka tu mai, na ikarua ni siga. Ka ra na tevutaka saka tiko na nodra bose na vakaitalatala kei na tuirara levu. Tevu saka tiko ena siga Vakarauwai, tiko saka tale ga na noda vulagi, ka ra na mai dolava saka tiko na noda bose vakayabaki. Eda sa vakanuinui tiko ni da na qarava vinaka na Siga Tabu, na da qarava kina na noda solevu ni lagalaga sere. Ena siga Tusiti sa na qai tevu kina na bose cokovata, bose vakayabaki. Ia, ka na qaravi ena Civic Centre, ka na lai tini tale ena siga Vukelulu. Na kena yakavi ni Vukelulu eda na mai tini tale vakawasewase ena valenilotu levu na Centenary. Sa vakanuinui tiko ni da na qarava vakavinaka na ituvatuva saka oqo. Noda bose vula vou na qase, na kena tauri ga na itukutuku vei kemudou na qase, me na noda bose vula vou ni tabacakacaka me na qaravi ena boardroom ena siga Tusiti. Nuitaki tiko ni da na duavata ena tikina saka oqo. Siga Tabu saka tale ga ni valigaliga ena macawa tu mai. Tou sa tiko ga na vakavinavinaka ena vuku ni qaravi ni senikau kei na talivunau vei kemudou na wasewase naba 7, totoka na senikau, totoka na veiqaravi, dou veiqaravi saka tiko kina. Mai tucake saka tiko mo mai vakavinavinaka ena vuku ni veiqaravi ni qarava saka tiko mai. Ni mani tiko saka na turaga na italatala qase vakacegu Vuda, talatala Taniela Vakacegu, na turaga na marama, na noda ivavakoso. Mai veikidavaki, mai kacivaka saka tale ga na veika saka eso me kacivaki vei keda ena vuku ni veiqaravi sa tu ena matada, sa vaka saka na kena levu. Sa masu. Turaga Jisu, ni tarai keimami vakaukauwa, ni tarai keimami matua ena veiqaravi sa tu ena matai keimami ena mataka nikua kei na macawa sa tu ena matai keimami. Keimami sa nuitaka tiko ena veivanua duidui saka kece sara keimami kacivi kina, me keimami vakadinadinataki kemuni tiko ga kina. Oqo na neimami masu. Keimami sa masu tiko, sega ena yaca tani, ena vukumuni ga Jisu na vu ni kaukauwa, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Sa sureti saka tiko na dina talatala qase vakacegu me ra mai dolea saka na vosa ni veikidavaki ena mataka saka ni siga edaidai. Sere. Koya saka. Jemesa na wase 1, tikina e 17, e kaya na iVola Tabu, sa lako mai cake na isolisoli kece ga. Na isolisoli kece ga e yaga sara, sa lako mai vua na Tama ni rarama. Sa sega vua na veivukiyaki se yaloyalo ni veigoleyaki. O yau saka, ni sa tiko saka na turaga na qase levu vakacegu kei na nomuni vuvale. Ni tiko saka tale ga na iliuliu ni wasewase levu o Suva kei na nomuni vuvale. Ni tiko na veitacini vakaitalatala. Ni tiko saka tale ga na turaga na ivakatawa, vakatawa vakacegu, tuirara, ni tiko saka tale ga na vakailesilesi ena noda matanitu, tiko na minisita ni vuli kei na nodra vuvale, ni tiko na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, kei kemuni na lalai. Ni tiko saka tale ga na marama tina. Eratou dau lesu yani na gone ena Siga Tabu, eratou dau lai tukuna yani vale, Pu, era loloma tu mai a Pu ina Centenary. O ira na Pu. Au sa dau vakavinavinakataka tiko na iloloma e yaco yani. Ia au tu cake ena mataka nikua ena vuku ni vosa ni veikidavaki, ra kidavaki saka tiko kina na ilakolako mai ena mataka nikua. Na ilakolako mai ena mataka nikua, keitou gole sara tiko mai Lokia. Ena vanua keirau sa lai valenilotu tiko kina i Peciseita, ena tabacakacaka o Davuilevu. Ni ra yaco yani na nodra veisureti na turaga na italatala, me rau mai vakaitavi vata na siga nikua, sa ka levu na neirau vakavinavinaka ni keirau kila ni keda na mai sota tale ga kina. Au sa sureti meu na dolea na vosa ni veikidavaki, au sa marau tale ga, baleta kemuni na raici au tale ga kina. Au vakavinavinaka kina ena mataka nikua ni dua tale ga kina na noqu itavi. Au sa vakavinavinaka, keitou sa vakavinavinaka vua na Kalou. Dina ni ra kidavaki tale tu ga o ira na timi ni Coke ena macawa beka mai qo. Ia, au sa tu ena vuku i keimami taucoko sara. Keimami na lako vou mai, o ira na tiko vou, kei keimami sa lako tale ga mai, ni keimami sa vulagi tale ga mai, ia keimami taukei tale ga. Au sa tu ena vuku i keimami, me keimami vakavinavinakataka na vosa ni veikidavaki. Ko ni veikidavaki kina ena mataka nikua. Kidavaki kina na Kalou kei na nona vosa. Ka levu na noda vakavinavinaka vua na Kalou ni lesi ena siga nikua me nona siga, meda mai vakacacabo ena nona iserau, meda mai cabora kece vua na Kalou na noda vakavinavinaka. Ena vuku ni macawa eda lako curuma tu mai, lako vata tu kei na draki talei, draki totoka, duidui ni cakacaka eda qarava mai. Ni cabe na mataka nikua, sa reki vakayalo tiko na yaloda, ni da na mai sota kei na noda Kalou ena nona vale, meda na mai cabora vua na noda vakavinavinaka. Vakavinavinakataki tale ga na cokocokonaki ena vuku ni talivunau levu e yaco sara yani ena vuku ni sokalou ena mataka nikua me rau na lai vakasigalevu kina na italai ni Kalou. Na vakalevu na iwasewase naba 7, na nomuni soli ka. Sautu tiko na ligamuni, me sautu na nomuni vuvale. Sautu na vanua ni cakacaka. Da vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni veika eda sa laveta cake tiko kina ena noda ulutaga levu ni noda Lotu Wesele e Viti edaidai, meda laveta cake, meda laveta cake na irairai kei Karisito ena noda lotu. Ia e dua na irairai eda raica tiko ena gauna oqo, da vakavinavinakataka kina na ituvatuva ni noda lotu. Ia au raica na noda laveta cake na irairai kei Karisito, meda nanuma tiko o keda, keda a buli meda itovo vata kei na Kalou, meda ucui koya na Kalou. Ena dodonu tale ga meda na laveta cake tale ga na noda itovo vata kei na noda ucui vata kei na Kalou, baleta na loloma ni Kalou sa ubia na ka kece ga. Au vakavinavinaka vakalevu kina ena mataka nikua ena vukudrau na italai ni Kalou rau mai kidavaki tiko ena valenilotu levu e Suva. Keimami vakavinavinaka tale ga ni ra tiko tale ga. Au sa mai tu i ke, au qai raica yani na turaga na Ratu Inoke Momoidonu, meu a sa raici ira rawa, ke a tu cake au sureti ira me ra mai tu cake. Au sa mai tu cake, au sa vakavinavinaka ni ra tiko rawa tale ga ena mataka nikua, keimami mai duavata tiko ena ilesilesi ena mataka nikua. Vakavinavinaka vei kemudou na matasere. Keimami sa raica tiko mai na live stream na totoka ni matasere. Keimami sa rogoca na sere, sa dau laveti na yalo i keimami ena qaqa ni sere e lagati, e sotavi kina na neimami tauvimate, na neimami viakana, na neimami viagunu, ena domo ni sere e lagati tiko ena valenilotu levu e Suva. Ra bulabula vinaka na turaga na qase levu vakacegu ni keimami sa vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ena nodra veivasulumi tiko ga na nodra vuvale ena ilakolako ni veiqaravi keimami sa mai cegu kina, keimami sa mai sota tale. Ra bulabula vinaka na turaga na iliuliu ni wasewase, veitacini vakaitalatala, tiko tale ga, ra yali tiko na talatala na Centenary. Ia, keimami sa vakavinavinaka ni ke sa mai dua vata tu ena siga nikua, eda qarava na noda Kalou, me da mai vakavinavinaka vua na veika taucoko sara eda curuma mai na loma ni macawa, curumi na tauvimate, na dredre, na viakana, na viagunu, na vakarautaki ni nodra lako i vuli na luveda, na makubuda. Ni da yaco mai na mataka nikua, da mai cabora vua na Kalou na noda vakavinavinaka. Ena vica na malanivosa malumalumu au tucake kina ena vukudrau na italai ni Kalou. Ena nodrau mai kidavaki tiko, kidavaki na vosa ni Kalou ena mataka nikua. Au sa tucake meu gusui keimami kece sara ka gusu tale ga ni tukutuku vinaka ena siga nikua, mo dolea na vosa ni veikidavaki, sa va na kena levu. A soli saka tiko na gauna oqo vei ira na luveda ena vuku ni nodra itavi ena mataka ni siga edaidai. Da vakavinavinaka na nodra lagasere na luveda ena mataka ni siga edaidai. Au kerei keda meda bobo ena tikina ni gauna oqo ena noda dui masu lo, da masulaki ira na luveda. Era sa laga tiko vei keda ena mataka edaidai, na sere talei, na sere totoka. Ia e duidui tu na nodra background. So era sa kacivi nodra itubutubu, turaga, marama. So era sa tiko vei nodra nau, vei nodra tukai. Da masulaki ira ena mataka ni siga edaidai. Sega wale ga ni o ira oqo, ira na luve i Viti era tu ena veisaqata, so era sa tu ena veitaudaku ni koro lelevu, so era cumu aqara tiko ena siga edaidai. Nuitaka ni da vakacuva ulu, da dui masu lo, da masulaki ira na luveda vua na Kalou. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Tamai keimami vakalomalagi, ena vuku ni nomuni loloma levu sa votai tu me baleti ira na luvei keimami. Gauna bolebole, na gauna keimami donumaka, levu na ka e bulai tu kina na nodra bula, bulai kina na veisusu mai vale. Ia keimami laveta na nodra bula vei kemuni. Ni maroroi ira na Kalou. Taqomaki ira ka karoni ira. Tubu cake ni waigaga ni veivakamatenitaki, na tubu cake ni bukete dole, na tubu cake ni mate ni veiyacovi, mate ca ni veiyacovi, keimami cabora vei kemuni na Kalou. Kei na veika tale eso e tara tu na nodra bula, Turaga na Kalou, ni vakasaututaki ira vakayalo na neimami Turaga. Mo ni mai tama ena veivuvale era sa yali kina na itubutubu tama. Mo ni mai tina ena veivuvale sa yali kina na itubutubu tina. Kei ira taucoko sara na neimami Kalou. Keimami kerea tiko ga na ligamuni dauveiroqo, dauveisusu, me maroroi ka taqomaki kina na nodra bula na neimami Turaga. Vinaka vakalevu nodra lagasere ena mataka ni siga edaidai. Keimami sega ni guilecavi ira na luve i Viti na Kalou. Era tu ena veikoro, era tu ena veidelaniyavu, so era tu ena veisaqata ni koro lelevu, so era tu ena veitolo ni sala, so era vaqara tu na kedra kei na medra, so era vaqara tiko na vanua mera vakacegu kina. Turaga na Kalou, keimami cabora nodra bula vei kemuni, na neimami Turaga, ni sotavi ira, maroroi ira na Tamai keimami vakalomalagi. Vinaka vakalevu na mataka ni siga edaidai. Era sa tukunikataka ga na nomuni matanitu kei na nomuni lomani keimami vakatautauvata na neimami Kalou. Keimami masu ka vakavinavinakataka na neimami Kalou na nodra bula tale ga na dauniveisusu, ira na dauniveituberi, era mai tuberi ira tiko ena veika vakayalo ka vaka tale ga kina mai vale. Turaga na Kalou, vinaka vakalevu, vakasaututaki, vakacokotaki vakavinaka na veika vakayalo e baleta nodra bula kei na nodra itovo kei na nodra ivalavala, me vakarokorokotaki kina na yacamuni, ena yaca ga i Jisu na neimami Turaga, ka sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Soritaka tiko na gauna oqo me mai wili kina na noda lesoni vua na gone yalewa, me mai wili lesoni ena mataka ni siga edaidai. Vinaka, na noda lesoni ena mataka vinaka nikua sa kune mai na Maciu kei na wase 28, mai na tikina e 1 ki na 10. Maciu wase 28, tikina e 1 ki na 10, sa vaqo na kena rorogo. Ia ni sa oti na siga ni vakacecegu, a sa kida na imatai ni siga ni wiki, sa qai lako mai ko Meri na yalewa ni Makitala kei na Meri kadua, me rau raica na ibulubulu. Ka raica, sa tavuki oti vakalevu na vanua, ni sa dua na agilosi ni Turaga sa lako sobu mai lomalagi. A sa lako mai ka vaqiqica tani na vatu, a sa tiko ena delana. A sa vaka na liva na matana, a sa vulavula na nona isulu me vaka na uca vulavula. A ra sa sautaninini na sotia, era sa vakatawa ni ra sa rerevaka, a ra sa yaco me vakataki ira sa mate. A sa qai vosa na agilosi ka kaya vei rau na yalewa, Drau kakua ni rere, ni kau sa kila drau sa vakasaqarai Jisu, ko koya sa lauvako ki na kauveilatai. Sa sega i ke ko koya, sa tucake tale, me vaka na nona vosa. Drau lako mai, mo drau raica na yasana ka koto kina na Turaga. Ia drau lako kusarawa ka tukuna vei ira na nona tisaipeli ni sa tucake tale mai na mate ko koya, ka kila, sa liutaki kemudou ki Kalili, dou na raici koya kina. Kila, au sa tukuna vei kemudrau. A rau sa lako kusarawa mai na ibulubulu ni rau sa rere ka reki vakalevu. A rau sa cici me tukuna vei ira na nona tisaipeli. Ka raica, sa tavaki rau ko Jisu ka kaya, Sa loloma. E rau sa qai toro vua ka taura na yavana ka vakarokoroko vua. Sa qai kaya vei rau ko Jisu, Drau kakua ni rere, drau laki tukuna ga vei ira na wekaqu me ra lako ki Kalili, ia era na raici au mai kea. Sa qai wili oti na noda lesoni, kerea na Kalou me na qai vosa vakalougatataka na nona vosa sa wili vei keda ena mataka vinaka nikua. Eda sa sureti meda sa tucake, sa lagati na same ni vakavinavinaka ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na same, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na yalo ni dausolika. Vinaka vakalevu ni na vakacokotaki me qaravi kina na cakacaka ni lomamuni. Keimami masu ena yaca i Jisu neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Sa vakalevu na sere. Da masulaka na nona vosa mai na lewe ni noda ena siga levu oqo. Kemuni na Kalou ni tala na nomuni vosa me lomamuni. Vakayaco ka sara ki na bula. Keimami sa sorovaka kina na malumalumu na druka oqo. Ena vuku i Jisu na vu ni tucake tale. Keimami vaqaqataki kina na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Vinaka na mataka vinaka nikua, au sa lai cavuta na vakavinavinaka ena nona loloma levu na Kalou ena vuku ni lewa ni Bose ko Viti, ena nona veituberi, veinuitaki, meu a qarava mai kina vakamalua na vuli ka yacova na veiqaravi vakaitalatala me rauta e 46 na yabaki. Au vakaraica lesu na veigauna, au sega ni kila kau a rawata vakaivei. Au sa vakavinavinaka ga vua na Kalou ni rawa ni mai cava na veinuitaki ni Bose ko Viti me vaka na lewa. Sa rawata meu se kaukauwa meu raici ira tiko ga makubuqu. Au sa raica tiko na ka au dau marautaka na noqu dau lako ena were. Uasivi na ivavakoso lailai keirau sa laki lewena. Au a sega ni kila ni mai vakatabuya na itikotiko ya ena 2004. Niu na lesu tale mai, meu sa mai lewena na ivavakoso ni voleka ki na vanua keitou vakaitikotiko kina. Sa vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ena mataka vinaka nikua, ni rawa ni mai vakaitavi tale ena nodatou valenilotu levu ni Bose ko Viti ena nodra veiliutaki na qase i Suva. Ulutaga e koto ena noda ivola vakarau ena noda lesoni ni wilivola ni veisiga au tomika kina na noda ivunau ena siga levu nikua. Na rarama ni tucake tale nei Jisu. E rua ga na ka bibi e vakaibalebaletaki kina na qaqa, na dina ni tucake tale mai na mate nei Jisu. Dua, me rawa ni vakadeitaka me seavu na butobuto mai na bula. Kena ikarua, me rawa ni vakadeitaka na noda vakabauta, me sega ni madra rawa. Qaqa, na dina kei na kena yaga, tucake tale mai na mate, sega ni madra rawa. Au vakadewataka na vakasama ni vosa oqo, e sega ni yavalati rawa na yavu tu ka duri kina na vakasama talei, vakasama vou, ka tu kina na inuinui kei na rai me baleta na ilakolako vou ena kua kei na veisiga tokalai ni mataka. E matai ni ka bibi ena italanoa me vaka e volavola kina ko Maciu ena noda lesoni. Rau lako na marama e rua, rau na Meri. Rau kurabui ni rau yaco ki na ibulubulu, rau raica ni sa lala tu na ibulubulu. Sa vaqiqici a vatu vakaitamera ka sogono kina. Sa dua ga e tavaki rau. Au sa domo e matalia kei na nodrau bula. Au sa domo ni agilosi. Kaya vei rau, sa sega e ke ko koya. Sa tucake tale me vaka na nona vosa. Ena tikina lekaleka oqo e vakadeuca na daunivolavola me rawa ni vakatakila na tucake tale mai na mate nei Jisu, na rarama levu e salamuria kei na rarama e dusi tu kina. Na rarama tale ga era na rawata ka ra na lako kina ko ira era na qai tokara na irairai. Ni bula vou ni tucake tale. Ke sa vakayacori na tucake tale na kaukauwa ga ni Kalou, kena ivakadinadina e ka ni Vola Tabu, sa lala na ibulubulu. Kena ivakadinadina ko lomalagi kei na nona agilosi. Ena nodrau sa tatara ka vakadewataka na itukutuku talei oqo, sa tucake tale o koya me vaka na nona vosa. Era kaya na kena dau ena iVola Tabu ni kena inaki me rawa ni vakadinadinataki vei keda na tamata ena gauna nikua na talei ni tucake tale mai na mate nei Jisu, me vakayacori ga kina e Vola Tabu. Sega ni cala. Ni vosa ga kina na iVola Tabu me na yaco na tucake tale mai na mate. A ikarua ni ka eda na vulica kina, sa sega ni voqa ga kina na vosa me vaka e kaya na iVola Tabu. E sa dusia e dua na rai vou, e dua na kaukauwa vou. Baleta na tucake tale mai na mate sa vakataudeitaka ni sa vosoti kina na ivalavala ca tabani ni tamata. Ke sa ka e vosoti kina na ivalavala ca ni tamata, sa na qai rawa ni donu e vinaka ena mata ni Kalou na noda lako voli ena bula oqo. Sa bokoci rawa na ivalavala ca. Vakaibalebale sa ka yaga, sa ka vakaibalebale ni da na dau vakananuma na rarama ni tucake tale nei Jisu. Rawa ni seavu laivi na butobuto. Kena ikarua, e vakadeitaka vei keda ni na vakavouya na veisiga ena sega ni madra rawa na itukutuku talei oqo. Sa ivakadinadina levu ko lomalagi kei na nona agilosi ena noda bula, ena noda veisiga. Ia, eda raica ena vakasama ni nodrau lako na marama e rua ki na ibulubulu. E vaka e solia e dua na inuinui ena nodrau bula ni rau na raica na yago i Jisu. Ia ni da raica na ibalebale ni nodrau lako ena nona rai na daunivolavola, e vakadeitaka na nodra inuinui ko ira na tamata era na qai yaco me ra nona tisaipeli. Ke ra e vakadeitaki kina na nodra vakanuinui, sa vakaraitaka tu na dina ni ka e vakatokai na vakabauta. Na dina ni vakabauta baleta ni sa yaco na tucake tale mai na mate. A kena ibalebale na vakabauta oqo sa dregati ena qaqa ni sa druka na butobuto ka seavu. Sa tadola na ibulubulu. Sa vaqiqici tani na vatu kei na kena dredre. Sa qaqa. Na Luve ni Kalou eda vakavinavinaka kina ni na sega ni druka vaka kina. A nodra vakabauta, a noda vakabauta, ni dregati. Ena kaukauwa kei na dina tale oqo ni tucake tale mai na mate. Ia, na veika e bibi kina na tucake tale mai na mate, me vaka e kaya na iVola Tabu, rarama ni tucake tale mai na mate nei Jisu. Ka e bibi kina oqo, baleta e vakadewataka tiko na iVola Tabu na kaukauwa ni tucake tale mai na mate, e solia, dolava vua na tamata me rawata kina na ka e vakatokai sega ni rawa ena bula oqo, na bula tawamudu. Ia o cakacakataka ena nomu bula e vuravura oqo. Ko na qai laki cakacakataka mai lomalagi. Sa valata rawa, e? Ke ko na sega ni cakava rawa ena bula oqo, da tamani vakayamo levu keitou na qai lai valata. E kaya tale ga na vakasama talei oqo, kevaka e sa solia na bula tawamudu na qaqa ni tucake tale mai mai na mate, e veisautaka. Veisautaka na gauna. Veisautaka na ka ena dau yaco kina. E veisautaka sara ga itovo ni bula. E vakatobucitaka na nodrau itovo ni rai na marama e rua. Na nodrau raica na ibulubulu. Ka ni sa vosa na agilosi vei rau, sa sega e ke. Sa sega e ke ko koya. E veisautaka na bula, a kena ibalebale, e yavalata sara ga na yavu ni bula ni dredre, ni mate kei na butobuto ena nodrau bula. Sa vaka e tadola e dua na bula vou ena kaukauwa ni sa vosa vei rau ko lomalagi, sa sega e ke ko koya, sa tucake tale me vaka na nona vosa. Eda vakavinavinaka ena veika e vakadeuca na iVola Tabu, na tucake tale mai na mate, kemuni na noda ivavakoso. Dau solia na bula. Na noda vakadinata ni dregati na noda vakabauta ena qaqa. Sega ni dregati ena druka. Sega ni dregati ni tu ga na vatu kei na kena dredre. Sa dregati ni sa sega. Sa sega na dredre ni sa yaco na qaqa ni Kalou ena bula nei Jisu na Luvena. Au vakananuma na cakacaka ni tucake tale mai na mate ni sega ni solia wale ga na bula. E dua na ka talei au vulica kau via vakadewataka. Sa vakabulai kina na bula ni tamata mai na kaukauwa i Setani. E vakabulai kina na tamata mai na kaukauwa ni ca. E vakabulai kina na tamata mai na kaukauwa ni nuinui ca kei na dredre eda dau lako curuma. E dua na veivakataudeitaki me solia na nuinui dei, meda kakua ni soro se suka ena cakacaka ni taura matua na noda raica na bula vou, veisau ni cakacaka ni tucake tale mai na mate. Baleta na vakabauta eda vakabauta kina na tucake tale mai na mate oqo, ke sa dregati, e dregati vata kei na noda vakanuinui. E tu kina na bula ni ka dina ena bula ni tamata ena nona veisiga. Ena lesoni ena mataka nikua, ni kida na mataka cake ni imatai ni siga ni wiki, rau sa kusa na marama me rau lako ki na ibulubulu. E vakadewataka tiko ga na rarama ni tikina oqo, ni tucake tale mai na mate, e nona ikaukau ki vuravura e sevu ni rarama. E sevu ni rarama. E lesu na vakasama oqo, ni da raica na itovo ni nona veibuli na Kalou. Sa vosa ga na Kalou ka sa yaco. A imatai, me rarama mai. Sa rarama mai. Sa raica na Kalou, sa kaya, sa vinaka. Eda vakasamataka na qaqa ni tucake tale mai na mate, Sa kaya oti ga na Kalou ni vinaka kei na bula. Vinaka kei na nomu vanua. Ena vinaka kina na noda vakatulewa. Ena vinaka kina na veisusu mai vale. Baleta na nodra vakatavulici e ivakadinadina bula ni dregati na itukutuku vinaka oqo, e rawa kina na nona veivakavoui koya eda vakabauta ni sa kaya o koya mai na imatai ni gauna ni sa vinaka. Na rarama oqo e vinaka ki na bula. Baleta ni seavu rawa kina na cakacaka ni butobuto. Ia, ena italanoa e kota ena iVolatabu, e ka vaka oqo, ni tukutuku veivakurabuitaki ni siro mai lagi. Na kaukauwa levu oqo, tavuki na vanua ka vaqiqici tani na vatu mai na gusu ni bulubulu. E rau raica na marama sa vaka na liva na matana na agilosi oqo. Veisau vakalailai na nona raica na nona isulu. Me vaka na vakanananu ni laki raica na isole ni mate. E rau kurabui ni nau raica sa vulavula vinaka na nona isulu. Ka ga sa yaco, era rere mada ga na ivakatawa era vakaiyaragi ena kaukauwa kei na cakacaka ni tucake tale mai na mate. Au vinakata meu dusia vakalekaleka ena yakavi oqo, ena mataka nikua, ni dua na ivakavuvuli levu ena yaga meda na vulica tiko kina, sega ni lekaleka rawa. Ena vakasama ni ka e rau raica ni veisau na ka e rau raica na ibulubulu. Sa vulavula na nona isulu ka vaka na liva na irairai ni matana. E ivakadinadina ni tucake tale mai na mate sa i koya oqo, sa lekaleka na liga ni butobuto Setani me vauca na tamata me dei tu ena loma ni butobuto kei na dredre. Ka ga e via cavuta sa oti, sa rarama. Sa yaco na veisau, sa tucake tale mai na mate ko koya. Eda vakavinavinaka ena kida ni mataka ni matai ni siga ni wiki, ena nodrau lako na marama oqo, e rau vakadinadinataka tiko ga ena nodrau bula ni rarama koya sa tucake tale mai na mate. Koya ga na vu ni rarama. Koya ga ena dau vakavuna na veisau. Koya ga ena kauta mai na ibalebale ni veivakavoui ki na noda bula ena veigauna taucoko sara. E rau via cavuta tiko na ibalebale ni talanoa oqo ena iVola Tabu, ni sa vaka e dua na ka vou ni oti na tucake tale mai na mate, na rarama. E dua na ka vou. Ka e vinaka ni sa voqa na vosa ni agilosi mai loma, sa sega e ke ko koya sa tucake tale me vaka na nona vosa. Au vakasamataka ena dua na rai ni noda veiwekanitaka na noda bula ena noda veisiga. E vakayagataka na Kalou ena siga koya na nona tucake ko Jisu na Luvena mai na ibulubulu. Ni nona sala o koya, koya na veika dredre buto ena bula ni tamata. Ka eda dau tao kina ena nona sala o koya na vu ni tucake tale mai na mate oqo. Kena ibalebale, e tukutuku vou ni tucake tale mai na mate, baleta o koya sa vavaca oti, sa vaqiqica tani na vatu dredre eda na sega ni rawata ena kaukauwa vakatamata. Raica na kaukauwa ni Kalou. E dei na nomu vakabauta, baleta na sala e muria o koya, vaka era vakatoka na imatai ni gaunisala e liu me yacova tiko mai nikua. Ni dau tavaki e dua na gaunisala vou me gaunisala e muri donu kina na ilakolako taucoko, e vakatokai tu e dua na highway, kena ibalebale sa railokoloko vinaka. E vaka ya na ka e yaco ena tucake tale mai na mate. Ena nodrau raica na veika ena ibulubulu, vaka erau raica e dua na salatu sa sega ni ta ena liga. Salatu e cakava na Kalou me vakadeitaka vei rau sa druka na ivalavala ca, sa tucake tale koya. Kemuni na noda ivavakoso lotu, highway vinaka meda lako kina ena gauna ni veisau vou oqo, na salatu ni tucake tale mai na mate. Baleta e koto kina e dua na kaukauwa levu. Na ka ka rau a sega ni raica, e rau raica ena ibulubulu ni siga koya. E dua tani e sakavula na nona isulu ka vaka na liva na nona iserau. Au vakananuma na nona volavola ko Maciu ena mataka caca ni rau yaca ni sa tadola tu na ibulubulu. Kena ibalebale ena vakasama ni butobuto ena nodrau bula, e rau a via laki raica na yagona na Turaga. E rau via raica na we ni nona vakamavoataki. E rau via raica na we ni kuita. E rau a via laki raica sara me rau vakadinadinataka na we ni gatagata ni sala vakavotona era vakaisalataki koya kina. E rau a via laki raica tale ga na marama ena mataka oya na we ni vako kei na moto ena serena. E sa ka e veivakurabuitaki. Koya na veika dredre kece e tao kina na nodrau rai. Sa ivava ga ni nona vakadewataka na nodrau bula na Kalou ki na tai kadua. Ni sa tucake tale na bula ni tu vata kei na Turaga ko Jisu. Kena ibalebale, me tekivu e kea na itovo ni nodrau vakabauta, me dregati ena qaqa ni sa tucake tale o koya na Turaga ko Jisu Karisito. E rau raica, e rau vulica ena mataka ni siga koya na marama e rua oqo ni kaukauwa ni tucake tale mai na mate. Sa sereka na ivau kece ga. E sereka mai na nodrau bula, mai na nodrau rai. Na vakatitiqa, na nuinui ca, yali na Turaga ena kedra maliwa. Vakavuderi vakamalua na nuidei, qaqa. Baleta na kaukauwa ni tucake tale, sereka na ivau kece ga. E yavalata na yavutu dredre ni butobuto. Eda na raica ena vesu nei Paula ena nodra cakacaka na iapositolo. Ena kaukauwa ni nodrau masu kei na nodrau lagasere ena bogi. Rau lagasere ena bogi. Rau masumasu ena bogi. Era yadra ena mataka, era kurabui ni sa tadola tu na katuba ni valeniveivesu. Na ka e cakava na tucake tale mai na mate. Dolava na ka e sega ni rawati ena kaukauwa vakatamata. Na rai vou meda na raica. Vakabauta, vakadinadinataka. Kauta ki na nomu bula na dina ni qaqa ni tucake tale mai na mate, me nomu highway, nomu lakova voli, na nomu veisiga, nomu cakacaka, kei na nomu itavi kece ga. Sa ka e yavalata na yavu ni kaukauwa kece ga na cakacaka ni tucake tale mai na mate. Kemuni na noda ivavakoso ena valenilotu levu oqo. Ka e vakayacora tiko na cakacaka ni tucake tale mai na mate. Ena dolava. Ena dolava na ka e sega ni rawati ena kaukauwa vakatamata. Rawa ena kaukauwa noda vakabauta. Ni dregati tu na kaukauwa ni tucake tale mai na mate. Ena tale ni noda Turaga o Jisu Karisito. Meda sereki me rawa ni da na galala, me rawa ni da na marautaka noda bula kei na noda veisiga. E tolu na vosa leleka meu tinia kina na noqu itavi. ena siga levu nikua. E kaya na daunivolavola oqo ena nona vakadewataka tiko na tucake tale mai na mate ena ivola nei Maciu, ni tucake tale mai na mate ena sega ni vuca rawa. Au a sa kaya, qo itukutuku ena sega ni madra rawa. Ia kevaka itukutuku ena sega ni vuca rawa baleta e raici ena qaqa ni nona vakabauta e dua na tucake tale mai na mate, na nona lagilagi na Kalou. Kena ikarua, ko na raica ni vakayalo kina a itovo ni nomu tokara, a iloilo ni nomu lakovi vuravura kei na kena itavi. Ko na qai vakadinadinataka kina na veisau ni bula sa utona na itukutuku matanidavuyi oqo, sa sega e ke ko koya sa tucake tale, me vaka na nona vosa. E kerea vata vua na Kalou na nona veiceguvi me vosa vakalougatataka vei yaloda na nona vosa ena mataka nikua. Kemuni na Kalou, vinaka vakalevu ni ko ni sa mai vosa vei keimami. Ni tala na nomuni vosa me keimami kakua ni tale wale kina. Masu ena vakavinavinaka ni ko ni sa vosa ena yaca i Jisu ga, keimami na rawata kina na ka kece, neimami isoro ka neimami iVakabula. Sa le 10 na noda lotu ena sere vakarautaki. Sa lagati na sere, au na qai kerei ira na qase levu vakacegu era na mai tinia na noda lotu ena siga levu nikua. Sa neimami sere ni marau, ni vakavinavinaka na sere keimami sa mai tinia kina. Ni sokalou vei kemuni ena siga ni Turaga edaidai. Ni vui keimami me keimami savasava. Sa rawa ga ni savasava na tamata ni sa raica na rarama ni tucake tale mai na mate. Na rarama eratou raica na marama ena siga oya. Eratou raica na tisaipeli na rarama eratou kauta na veiyasai vuravura, ka vakararamataki kina na vuravura edaidai. Kau mai na neimami vanua, oti kina na veikanikani. Oti na ivalu, oti na gauna dredre sa cabe, na gauna vou kei Viti keimami sa tiko kina ena siga edaidai. Ia keimami sa kauwaitaka tiko na neimami vanua ena rarama ka solega tu na butobuto ni gauna vou oqo. Keimami sa ririkotaka ko ni sa vosa vei keimami edaidai me keimami kakua ni rere se taqaya, ni sa i kemuni na rarama kei vuravura. Koya sa lako mai vei au ena sega ni lako ena butobuto, ena tu ga vua na rarama ni bula ena bula oqo, ka yacova yani na bula tawamudu. Ni vakalougatataka na vuvale vakaitalatala qase. Dina ni sa oti na ilakolako ni veiqaravi, ia sega ni ravi na ititoko. Era tu cake tiko ga mera tukuna na itutu vinaka kei Jisu. Na itutu e ganiti keimami, ganiti vuravura ena gauna vou keimami sa curuma edaidai, ganiti keimami ena veigauna kece ga. Ni vakalougatataka na nodra bula na ivavakoso lewe ni lotu. Ni vakatalai keimami ena nomuni vosa bula keimami sa rogoca ena siga edaidai, me keimami lako ena qaqa. Ni sa cilavi keimami na rarama ni tucake tale mai na mate. Na loloma levu ni Kalou, na loloma i Jisu Karisito na Luvemuni neimami Turaga, veituberi, veimaroroi, veiserauni ni Yalomuni na Yalo Tabu, ni neimami, nei Viti, nei vuravura edaidai, me kakua sara ga ni mudu. Emeni.